Ari ambuye naira naine naira naine tapu mulire kuno mwana we tapu mulire kuno iweyo tsamira muru mwana we mwana iwe ni nthawi ino ya programu yathu ya mlaliki ndi ntchito yawo kapena ntchito zake. Ndi programu imene alilongo School Bible Studies akutipatsira imene ikuyitanitsa alaliki osiyanasiyana madera osiyanasiyana kuti makamaka athe kutifotokozerapo za ntchito yawo, komanso makamaka athe kutifotokozerapo za mbiri ya mpingo kudera limene iwo amagwirira ntchito kapena kumene anagwirira ntchito, kuti zitotithandizira ife kudziwa kumene mpingo ukuchokera, komanso kudziwa zimene zathu anachita bwino, komanso kuona zinthu zina zimene zathu sanachite bwino ndipo anazikonzanso motani. Ndi yofunikira kumadziwa kumene uchokera, zimene zimathandiziranso kuti muthe kupanga ziganizo zabwino za kumene mukulowera. Mpingo ndi chinthu chimene ambiri amachitenga mochipeputsa pongofuna kupanga ziganizo zimene wakufuna posatengera ziganizo zimene mawu a Mulungu akunena. Koma ndi chinthu chabwino kuti tidziwe kuti kodi mpingo umenewu wa Khristu wakhala ukuyenda motani kwa nthawi yonseyi. Mwina mukhozokhala inunso kuti muli ndi zina zimene mukhozofuna kuti muthe kudzagawira ena pa programu ino zokhudza mpingo wa Khristu kudera lanu, zimene anthu zingakhale zosangalatsa athozidziwa kuti kodi kumenekonso mpingo unayenda motani. Mukhozotipeza pa nambala iyi 0882 766 018. Muzatha kutipeza tidzatha kukambirana nanu nkuona kuti tikhoza kuziyendetsa motani. Pa programu ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Kondwe, komanso ndi m'bale wanga pano ndine Joseph Kubwalo. M'bale wanga Kubwalo ndikulandireni pa programu yathu ya tsiku lero imene monga mmene tafotokozera muja ndi ya mlaliki ndi ntchito zake. Chabwino. Tikati a Joseph Kubwalo ndi ndani? Joseph Kubwalo ine dzina langa ndi limenelo ndithu, Joseph Kubwalo. Kwathu ndi kwa Msampha TH Chadza boma la Lilongwe. Ndinabadwa mchaka cha 1977. Ndili ndi mkazi komanso ndili ndi ana amene Mulungu anatidalitsa ndi ana okwana 7. Ndi mkazi amene ndi amudzi momwemo ndithu takhala kusewera naye ndithudi. Ya ndi chofunika anthu ena amakudziwani amakuti Kubwalo mwina Kubwalo alibe banja, koma chinthu chofunika kuti adzidziwe kuti Kubwalo ndi ndani kwenikweni. Zoona. Ndi chinthu chofunikira kwambiri kuti nthawi zina anthu azitodziwa kunena kuti mu mpingo wa Khristu munalowa liti kapena munalowa motani. Zoona. Ine makolo wanga anali a mpingo wa Katolika. Okay. Ndapemphera nawo mpingo umenewu kuchokera pomwe ndinali mwana. Monga mumadziwa ndithu kuti mwana munthu akakhala ali mwana amalondola kumene makolo ake akupita. Choncho pokhala kuti makolo anali a Katolika, ifenso timapita nawo mpingo woti mpingo umenewu. Koma mu chaka cha 1991 ndipo pomwe ndimacheza kwambiri ndi ankolo wanga. Ndi ankolo wanga awo amene amapempherako mpingo wa Khristu na amene amatiuzapo nthawi zina za mpingo umenewu. Choncho ankolo angawo atandiuza kwa kanthawi ndipo pamene ndidaona kuti nkwabwino kuti ndikaoneko kuti kodi mpingo umene zimakhala bwanji. Ndakhala ndikasonkhana nawo kumpingo umenewu mwapatali ponengera kuti ndiza chinyamata. Komabe ndali ndisanabatizidwe. Ndimakhala ndi mwayi nthawi zina amachita maphunziro a Baibulo, ukaphunzira nawo mawu a Mulungu, kuphunzira nawo pemphero, ngakhale kuyambisa nyimbo. Zimene ndidazidziwa koma ndisanabatizidwe. Koma mu chaka cha 1998 pa 29 November ndipo pomwe ndidapanga chisankho chobatizidwa kulowa mu mpingo wa Khristu. Sindinalowe mu mpingo umenewu chifukwa choti makolo adali mmene mwayi, kapenanso kuti mwina mkazi adali mu mpingo umenewu ayi, koma chinali chisankho changa ndithu. Mmene ndimene nthu zidakhalira.
Okay. Yeah, ndi chinthu chofunikira kwambiri kwa mwina anthu ena akamakuona lero amangoti awa basi mwina makolo awo anali otero kale amumpingo wa Khristu lero nchifake zedi choncho. Koma mukamafotokoza choncho ni tiso chosangalatsa kuti kuti anthu azitodziwa mbiri yanu ngati munthu. Pamene malowa mu mpingo munapeza mpingo muli zorani, munapeza muli zinthu zorani? Chinthu choyamba chimene ngalankhulapo chonena kuti ndalowa mu mpingo mchaka cha 1998 makamaka kudzera mubatizo. Yeah. Ndinasankhidwa kukhala mlaliki mpingo umene wa Khristu. Yeah. Nthawi imene ndimalowa mu mpingo mlaliki wa deralo adali Kamalonje Naamani. Okay. Amene amatumikira magome ozungulira magome okwana 7. Koma iwowa nthawi imene analoti afuna samukire kudera lina. Yeah. Ndipo kudali kuonera kuti kuderalo kusankhidwe mlaliki wina alowe m'malo mwa Kamalonje. Chaka cha 2004 alalika Kamalonje komanso Lazaro anasonkhanitsa magome okwana 7. Cholinga chake chidachionera kuti magomewo aphunzire mmene angasankhire mlaliki. Ndiye ataphunzira magome adapemphedwa kuti apereke mayina wa abale amene ali oyenerezeka kuti akhoza kukhala mlaliki. Yeah. Ndiye magomewo anapemphedwa kuti paperekedwe mayina 3. Ndiye dzina langa lidali limodzi mwa mayina amene adaperekedwa. Koma ena adali mbale Jusu amene amachokera kwa Nkwata, koma wina adali mbale wathu Chiliza amene amachokera kwa Mgola. Okay. Mayina amene azilayika anapatsidwa, koma atakasanthula nkuona zoyenera za mlaliki adandisankha ine nthawi imeneyo kukhala mlaliki. Okay. Ndithudi. Okay. Choncho ndasankhidwa kukhala mlaliki mu chaka cha 2004. Okay. Popeza mwafunsa kunena kuti kodi mu mpingo mudapeza mpingo kuchita zinthu ziti. Yeah. Ndi zinthu zingapo zimene ndazipeza mpingo wa Khristu uchita. Yeah. Chinthu choyamba ndidaona kuti mpingo umasankha mlaliki mogwirizana ndi magome ena. Okay. Si kuti gome lapamalo ndi limene limasankha mlaliki. Koma magome amayitanitsana ozungulira deralo ndikukhala pansi ndikupereka mayina kenako nkukasankhapo mlaliki wa deralo. Yeah. Amene mlaliki akasankhidwa amene kuti azigwira ntchito ndi magome ozungulira. Chimenechi ndi china mwa zimene tidazipeza mpingo wa Khristu. Koma lero tinaphunzira ndithu kunena kuti mlaliki amayenera kuti asankhidwe ndi gome limene iye amagwira amasonkhanapo. Yeah. Chifukwa pagomepo ndi pamene amadziwa ntchito zake. Kuti kodi ntchito zake ndi zotani nanga ntchito yakho zoyikwaniritsa. Ndifake mlaliki amayenera kuti asankhidwe ndi gome limene munthuyo amasonkhanapo. Yeah. Ndithudi. Chinthu china chimene tinachipezanso mpingo wa Khristu, tinapeza mpingo wa Khristu kuimba nyimbo pangonero. Ngakhale nthawi imeneyo mipingo ya chigawo chakumwera ndi kumpoto sankaimba pangonero, koma pano pa chigawo chapakati mpingo umayimba pangonero. Koma nthawiyo silimoneka ngati vuto. Yeah. Chifukwa zimangoneka kuti zonsezi ndi imodzimodzi. Mpingo wabe umatani umasonkhana ngakhale umachita zinthu zosiyana pa nthawi ya ngonero. Koma mu chaka cha 2002 ndipo mwe kunabwera missionary dzina lake Edwin Cruikshank. Amene anachititsa maphunziro pagomera pa ku Mitondo konkuno kudera Mitundu. Mchaka cha 2003 ndipo pamene missionary anayamba kuphunzitsa pa maphunziro amenewa. Ndipo adaphunzitsa momveka bwino kwambiri. Chifukwa iye amanena kuti si bwino kumachita zinthu ziwiri pa nthawi imodzi. Pofuna kumasula bwino mawuwa adangotenga kuti wina ulalikira wina auyambitsa nyimbo. Yeah. Kuti sizingamveke bwino kuti wina ulalikira nthawi imwe wina kumatani kumayambitsa nyimbo. Ndiye kenako pamene adadzabwera pa nthawi ya ngonero kuti mu mpingo tili nawo magawo asanu akupembedza. Choncho gawo lina lililonse limenera kuti lizichitika paloka. Yeah. Osaphatikiza gawo lina ndi gawo lina. Chifukwa gawo lililonse lili nzofunikira zake. Choncho pa mfundo imeneyi iyeyo Cruikshank anaphunzitsa ndithu momveka bwino pa nthawi imeneyo kuti kumayimba nyimbo pa ngonero nthawi imweyo kumachita ngonero nthawi kumemba nyimbo si zinthu zachani. Yeah. Si zinthu zabwino.
ndimene ndizina mwa zimene ineyo mpingo wake ndidazipeza. Chifukwa yamatsindika kuti anena kuti tikamayimba nyimbo pa ngonero ndiye kuti chinthu chimodzi chikhoza kulemekezedwa koma china chikhoza kunyozedwa. Yes, ndiye kuti china chiligwira ntchito koma chinacho sichigwira ntchito. Zimene m'bale wathu Krukushanki anadzaphunzitsa mu mpingo wa Khristu pa nthawi ya mgonero kuti uyeni umachita ziti umachita zimenezi. Choncho ananena kuti gawo lililonse limene umachitika paloka. Ndithudi. Okay. Koma ngakhale izizi zidachitika kuti tinaphunzira bwino nkhani yokhuzana ndi mgonero wa Ambuye. Zidabweretsa kugawikana mu mpingo. Okay. Chifukwa atsogoleri wena adamvetsa bwino pa nkhani kuti sitiwene adumayimba nyimbo pokhuzana ndi mene adamasulira malemba. Pamene atsogoleri wena sadamvetse anapitiriza kumayimba nyimbo pa nthawi ya mgonero. Azilaliki ena adamvetsa kuti koma tamvetsa bwino nkhani imeneyi. Pamene azilaliki ena sadamvetse nkhani imeneyi. Zimene zidapangitsa kuti mu 2005 kukhale zokambirana ku mitundu ukaonekera nkhani imeneyi. Mu 2005 atakumana azilaliki ku mitundu anakambirana ndithu kwa nthawi yayitali. Zidatenga ndithu nthawi yayitali fika mpaka namwina chama koloko kuchoka mmawa. Koma panalibe kugwirizana kwenikweni. Chifukwa azilaliki ena amatsindika kuti nyimbo ndi yabwino. Chifukwa tikadya mkate komanso tikamwera chipatso cha mpesa zimene ziti makataya kunja. Koma nyimbo zimapita kwa ndani? Zimapita kwa Mulungu. Ndiye kuli bwino kuti nyimbo ndi ngonero zonse ziziyendera limodzi. Ziziyendera limodzi. Pamene azilaliki ena amenena kuti iyayi ndi bwino kumvera chani? Kumvera malemba. Koma pero kwa zokambirana zathu kudapezeka kudadzaonetsa kuti azilaliki amene talipo dalo kwana 20. Ndiye kuti azilaliki 15 mwa azilalikiwa ndi amene adamvetsa bwino kuti apa koma ndimene taonera zooneka ndithu kuti pa ngonero nyimbo palibe. Koma azilaliki 5 ndi amene adaonetsabe kuti iyayi tipitirizabe kuti nyimbo ilipo pamenepo. Ngakhale pochoka adanena kuti tipite tikasanthule. Koma zotsatira zake adakalimbikitsa magome kuti apitire kumayimba chani? Kumayimba nyimbo pa ngonero. Mpaka na pano mpingo ena kuimba nyimbo pa ngonero ena sakuyimba. Zidachokera pamenepo. Ndithudi. Ndipo pa nkhani ya mgonero wa Ambuye padakhala kutsutsana kwambiri zedi. Koma zina zomwe ndinazipezanso mu mpingo ndi zokhudza kachitidwe ka misonkhano. Mpingo pano pa chigawo chapakati tidadzapeza kuti ukafuna kuchititsa msonkhano umakhala iwo ukonzekere zofunika za msonkhano ndipo umayeretsa magome kupanga budget. Kenako magome waja amagawana budget iji. Inu gome lanu gome lilonse lwene lutenga kumwa kuti potenga limene budget yatani yakonzedwera. Zomwe nthawi zina chimakhala ngati chipsinjo ku magome ang'ono oti mwina sangathe pa zimene atani awuzidwa. Komanso nthawi ya msonkhano ikakwana ndiye kuti gomelo limaphika lokha chakudya kugawira anthu onse obwera pa msonkhano. Zomwe nthawi zina zimakhala zovuta kuti anthu onse amene abwera pa msonkhano opo alandire chani? Alandire chakudya. Chifukwa choti mwina kumatheka kuti kubwera gulu lambiri. Mwachitsanzo kuti mu 2002 tinali ndi msonkhano wa Legion ku community kumene kunabwera anthu ochuluka kwambiri. Ndi zidapangitsa kuti anthu ophika anali ochepa, chiwerengero cha anthu obwera pa msonkhano chidali chochuluka. Zomwe zidapangitsa kuti anthu ambiri adandaule ndi chani? Ndi njala. Koma osati chifukwa choti zinthu zakudya padalibe koma ophika kalongosoledwe idongosolo ndela livuto chabe basi. Anthu ophika namene anali ochepa zidapangitsa kuti anthu ayena achokere padera pa msonkhanopo chifukwa choda kuti akhala ndi njala mwina mmawa sanadye masanazo sanadyenso. Limene lidaoneka ndithu ukhala vuto lalikulu zomwe zidapangitsa kuti anthu tizidandaula mu nthawi ya msonkhano pa nkhani yokhudzana ndi chakudya. Koma mu chaka cha 2006 mu 2006 tinali ndi msonkhano ku Mpemba dera lomwe la mitundu. Komwe titakhala pansi ndi kukambirana tidadzaonika gawo limene la kakebedwe ka chakudya pa nthawi ya msonkhano. Koma titakambirana tidadzaona kuti ndi bwino kuti tigawe mazoni. Cholinga chakuti mu mazoni muja aziphika okha
agawilenso akhristu awo amene achoka nawo kuderalo. Pokhala kuti awadziwa ndi kuti madongosolo amene musatani mosavuta. Imene ali mu 2006 msonkhano woyamba umene achita kumpemba. Zimene zidatithandizira kuti tidzione kuti koma njira imene yakagawidwa kachakudya ndi njira yabwino kwambiri. Zimenezi ndi zina mwa zimene ndidazipeza mu mpingo wa Khristu nthawi imene tinalowa kumene. Ndithu. I think mukati mene mufotokozera mpingo mukulowa mu mpingo mukupeza kuti mpingo akuyimba pa mkonero kapitapo kudya kale akuyimba kutabwera missionary amene watchulidwanso kwambiri kwa anthu ambiri missionary amene Cruikshank atabwera kuthandizira ophunzitsa mpingo ena anamvetsa ena anasankha kusatani kusamvetsa mazinthu zija then mapeto pake tiona kuti mpingo tsopano wafika poti basi ena kulowera kuti ena kulowera kwawo choyima nkhacho chomvetsa chisoni kwambiri I think ndichoonera kuti nthawi zambiri anthu mwina timatha kumatsutsana pa zinthu zimene Baibulo linanena momveka bwino. So Bible wanena kale momveka bwino kunena kuti ifeyo pokhala Khristu tiyenera kuti tichite magawo asanu. Pali gawo loyimba ndi pali gawo la mgonero. Tikaona pa mgonero Yesu mene amakhazikitsa sanayimbe nyimbo ayi. So tikudabwa kuti lero anthu tunoti hayi koma tizisangalala tizimba tusangalala. Kuti tsopano kodi zimene munene ndi zimene anena Mulungu chofunika ndi chani? Zimene athika anthu tuvurika. Ngani siyo khayo kwa nthawi zina mwina mavuto ena amene mpingo udzikumana nawo kapena udzikumane nawo. Ndionera kuti pali nthawi zina zimene Baibulo imakhalira fotokoza bwino koma munthu ifora wangokonda zina zake. Ndakupitirizabe kusunga zimene akukonda. Amatausiya izi zingakhale zili zoona ngokatsatira zina. Ngokatsatira zina zimene zili zoona umefoti wazikonda kapena nazo. Ena pankhani yoyimba ija anthu investi ngasiye kuimba pa mgonero kapena pa chopereka fana zolowera. Kuchita zinthu ifoti munthu anazolowera. Kodi chizolowera zija chikakupulumutsani zikakuthandizani motani. So I think ndi chinthu ina chimene ifeyo pokhala anthu nthawi zina mwina tima iwala zona nthawi zinaso ifaja kusaphunzira mwina bwino Bible ndazi nafuna tusanaphunzire bwino Bible kusadziwa kapena ndinganene yonjo nthawi zina imatopangitsa so kuti anthu azitopanga zinthu zina zimene zili zolakwika pamene timakamba pa fundo zimene zimayina pa mavuto amene kapena pa zinthu zina zimene munakumana munazipeza mu mpingo kunkhani ya masukulu. Tinavaa program ina zimaoneka kuti tini masukulu angapo amene mwina nayamba kale kwambiri. Koma so tini ndi skulu ya Lilongwe School Biblical Studies imene siringani kuti nayamba kale inde kale koma siringani kuti nayamba kale kwenikweni koma iliso kudera limene mufotokoza la mitundu. Sindidziwa ino ndi skulu imene mukuzoifotokoza morani zokudzaso skulu imene zomwe kwambiri chifukwa cha funso lanu. Ndi funso lofunika komanso lothandiza kwambiri kuti namene saudziwa kuti kodi sukulu ya mitundu inayamba bwanji lero atanipo adziwepo ndithu. Kuno ku mitundu chaka china chiliyonse ngati falaliki timakhala ndi zokambirana zimene timayitanitsa magome ozungulira mitundu kukhala pansi ndi kupereka mwayi oti tidziwe madera amene kuli zochitika zina. Ndiye tikayitanizana mwa njira ngati imeneyi timakhala tikudziwa kuti chaka chino msonkhano uli pakuti zimene zimathandiza kuti tikonzekere bwino kapena kuti msonkhano ndi msonkhano wina zisaombane. Timadziwa kuti dera lakuti lili ndi msonkhano madera akuti, dera lakuti lili ndi msonkhano madera akuti. Choncho mukafunsa kuti kuli sukulu ya mitundu inayamba bwanji. Mu chaka cha 2016 ife ngati kuno ku mitundu tinali ndi zokambirana zimene timafuna kudziwa madera amene akhale ndi yani msonkhano ngatinso madera amwe muli ndi zochitika zina. Komanso tinali ndi vuto lochepa kwa alaliki. Limene linali vuto ndithu kuno ku mitundu kuti alaliki anali ochepa. Tinafunanso kupereka mwayi ku magome kuti awonjezere alaliki kuti azigwira ntchitoyi. Ndi mu chaka chimene cha 2016 titasonkhanitsana pa gome la pa mitundu kukambirana fundo zimenezi. Ndipo pomwe panabwera Achifuati Gondwe komanso panabwera mbale wathu Vinjiro Gondwe ngati mukundi nthawi imeneyi titakambirana zathu zimene tidayitanitsirana
kumapeto kwa zokambirana zathu pamakhala pozina ndi zina kuti dziwa kuti kodi madera ena kuli zotani. Ndi pomwe Achifuati Gondwe anadza fotokozera momveka bwino ndithu kuti panali ana athu amene anachoka pano kupita ku sukulu ya ku Zambia kukaphunzira kwa zaka ziwiri, amakaphunzira Baibulo. Nawatchula mayina wawo kuti pali Vinjero Gondwe, pali Madalitso Banda, komanso panali m'bale wathu kumwenda amene ndi wakukatabe. Anatchulapo mayina ana atatu. Ndi anena kuti ana amene atamaliza sukulu, anthu amene ankanena kuti ana amaliza sukulu ndipo abwerera kuno kumudzi. Koma sauno chidwi chinagona kwa azungu amene amathandiza sukulu ya ku Zambia, amene amafunitsitsa kuti abwere kuno ku Malawi adzaone mmene anyamata amadani amachokera. Ndi adafuna kuti nthawi imene adzabwera adzapeze kuti pali msonkhano, kuti nawonso adzatengeko nawo mbali ukhala nawo pachani pa msonkhano umenewo. Zimene zidachitikadi, ndipo atafotokozera mwa njira ngati imeneyi atsogoleri pamodzi ndi alaliki amene adasonkhana pa malopo nthawi imeneyo adachilandira bwino chinthu chimenechi, adachilandira ndi chidwi, zimene zidapangitsa kuti mu nthawi yomweyo pakhale mwayi okonza bajeti yokonzekera msonkhano pa mitundu mu chaka cha 2016 idachitika tsiku lomwelo limene abale wathu amene achoka ku Area 36 adabwera. Choncho msonkhano umenewu udachitika ndithu mu chaka cha 2016, zimene zidathandizira kuyitana abale wathu aku America, komanso kunabwera abale wathu aku Mozambiki, komanso abale ambiri ozungulira kuno ku Malawi anapezeka pa msonkhano oti pa msonkhano umenewu unali msonkhano waukulu. Mu nthawi imene tinali ndi msonkhano umenewu ndi nthawi imenenso tidachita komwayi ukumana ndi m'bale wathu Gilbert amene amathandiza sukulu ya ku Zambia, kumupempha kuti ife kuno ku Malawi tinafunitsitsa titakhala ndi sukulu. Choncho Gilbert titatuma abale kuti alankhule naye magulu a Malonje, NS Banda, Beni, komanso ngakhale Ndalitso pomwepo. Tinakumana naye m'bale wathu Gilbert, nkhani anayilandira bwino kwambiri, amanena kuti ndi bwino kuti ngati kuno ku chigawo chapakati kukhaliso chani kukhaliso sukulu. Chifukwa ife chigawo chapakati timakhumbira kwambiri kuti kumpoto sukulu ilipo, kumweranso sukulu ilipo, koma pano pa chigawo chapakati sukulu panalibe. Ndiye timalakalaka kuti sukuluso pano pa chigawo chapakati itanipo ikhalepo. Zimene m'bale wathu Gilbert adamva za pempho limeneli. Ngakhale nthawi imeneyo padali m'bale wathu missionary Dero amene adadzanena kuti amazamuza Gilbert musavutike ndi ganizo limeneli, chifukwa inenso ndi ganizo loti ndifuna sukulu kuno ku chigawo chapakati. Ndiye kumakhala ngati mawu amene Dero ananena afuna kumpangitsa Gilbert kuti asavutike kudzakhazikitsa chani sukulu. Ifeyo ngati azilaliki titamva kuti Dero walankhula motero, tinampemphabe Gilbert kuti pa pempho lathu limene tapempha anena kuti sukulu ngati yeyo mwayi ulipo otadzamange kuno ku chigawo chapakati adzamange ndithu. Potengera kuti tilibe chani, tilibe sukulu. Ndipo tidapempha momveka bwino kuti kuli bwino dzakhala ndi masukulu awiri kusiyana kuti khala opanda chani, opanda sukulu. Zimenezi m'bale wathu Gilbert adamva komanso adazilandira ndithu. Choncho sukulu ya kuno ku mitundu ndiye kuti inadzayamba mu 2017. Inadzayamba mu 2017, inambira pa malo alendi ku mitundu konkuno, komwe ataphunzira pa malo alendi amenewa panakhala pakusakidwa malo oti sukulu idzatani idzamangidwepo. Amaphunzira pa malo alendi koma malo autani auyang'ana. Moti ena mwa malo amene adapezeka anali kuna njiri, enanso adali pa 6 miles. Koma chifukwa chosagwirizana kwa mitengo zidapangitsa kuti malo amene asatani asagulidwe. Pakadali pano sukulu iyi inapeza malo konkuno ku mitundu, malo amene anamangidwa pano pa sukulu ili pa malo tani okhazikika ndithu. Ndiye mukafunsa kuti kodi sukulu idayamba bwanji, mmene ndimene sukulu ya Lilongwe School of Biblical Studies idayambira ndithudi. Pamene tikupita kumapeto kwa programu yathu ya lero, mwakhala mu mpingo zaka zambiri. Zona.
maona zinthu zambiri zikuchitika. Mwina munthu amatongokhala ndi funso loti inuyo pokhala alaliki mwina afuna kumva mmene mmazionera zinthu kuti mavuto amene tinawo lero mu mpingo tikozonera apitirira chifukwa chani. Ndi funso labwino kwambiri ndipo ndiyamikire chifukwa cha funso limeneli. Ndikufunsa izi chifukwa nthawi zina anthu ena akamafuna kubatizika pamene kuti abatizika madaputa bwanji izi zili chonchi bwanji amamure anthu mukukangana inu mukungotere nde mwina amene mwakhalitsanu mukhoza kuona kuti vuto lathu lili pati. Zimene zine ndikufuna ndikuvomerezeni kuti mpingo wa Khristu ndi mpingo umodzi umene ukumana ndi mavuto ochuluka kwambiri kunkhani chiphunzitso. Monga ndinanena kuti mpingo wa Khristu tidawupeza uwimba nyimbo pa ngonero. Chifukwa chosabisitsana pa nkhani ya ngonero zidapangitsa kuti mpingo utani ugawike. Moti ndikamatchula kwathu kwa Nsampha ndi kuti pakadali pano tili ndi magome ndithu okwana 3 koma onsewa ukamba za mpingo andani mpingo wa Khristu. Ori mukayika munthu nawafunsa ni wanu nduli zimene pano pazilipo ndithu tikulankhula pano ndi kuti kuli mipingo 3 ndithu imene nthawi zonse tikalalikira munthu amati tsono kuti mpingo wona ndi uti popeza mukamba za mpingo wa Khristu awoso abandera zomwezo ndilo ndola ndani amene wandi mavuto akulu amene ali mpingo ndani mpingo wa Khristu. Ndiye mukafunsa kuti chifukwa chiyani mavuto akupitirira ngati ine mulaliki nthawi zina ndimangoona ngati kuti mavutowa akupitirira chifukwa chakuti ife nthawi zina timafuna kukhala ndi chidziwitso choposa amene adalemba buku lopatulika. Pamene ifeyo tinenera kumvera zimene amene adalemba buku lopatulika adazilemba mosachotsa pamenenso podaninso wonjezera koma ife tingomvera zimene wolembawo adalemba. Chinthu china chimene machiona kwambiri ndi chimenechi. Komanso chinthu china chimene ine ndimachiona kuti mavuto azipitirira ndi kuti tikanakhala ndi mtima umene udali mwa atumwi aja amene adasankhira kwayambirira magulu a Petulo, Paulo ndi anzake ndi kuti ndikupeza kuti mpingo sukadagawana. Mpingo ukadakhalabe monga mmene ulilimu chifukwa anthu aja ngati mmene anali Petro nthawi zina adamudzudzula kwa Paulo kuti kodi mumati mukakhala ndi anthu amtundu wanu mumadya nawo limodzi mukakhala ndi anthu amtundu wina mumadya nawo limodzi koma pakakhala anthu amtundu wanu mumawasala muchita motani pamenepo. Ndi Petro adaona kuti amene pasikuchita bwino zomwe zikadakhala ngati ifeyo lero tikadamuuza Paulo kuti iwe wayamba kumene chitwayi ndifankhalakale ife. Nthawi zambiri samatengera kuti ife ndifankhalakale koma tiziona kuti zimene zilankhulidwa ndizoona ndi zimene Baibulo lunena ndi zimene ine kwambiri ndimaona zimenezi. Choncho pafunso lanuli ndikhoza kunena motero kuti ayi ife tinene kuti tingomvera zimene olemba adalemba osawonjezera kapena osachotsa. Tikaonanso Baibulo limatiuza tithu kuti sitendera kuonjezera sitendera kuchotsa kapena kutsatira zimene mawu Mulungu adatipatsa. Zoona. Koma mwatsoka lake alipo akhristu ambiri amene amafuna kulitenga Baibulo ngati kuti sizoona zenizeni. So akuonjezera zina kapena kuchotserapo zinthu zina. Zoona ndithu zimene zili zoti zikuononga ndithu mpingo. Komanso atinso china chimene ndimachiona ndi ndazina anthu ambiri amasowa chidwi chofuna kuphunzira mawu a Mulungu. Ndi vuto lalikulu kwambiri. Ukapeza munthu anena kuti ndakhala mu mpingo zaka 10 maka zaka 10 chabwino munagulako Baibulo ayi alibe ndi tileka kukhala mavuto choncho. Mavuto akhoza kupezekabe fo munthu amangwenso kugula katundu odula koma kuti atenge ndalama agule Baibulo amone kuti ayikulaye kuluza amona kuti pamene Baibulo ukagula ngati walisamalira bwino ndi zaka zambiri kupeza chino ngati silinyowa. Zoona ndithu koma anthu ntazira zake ifo cha mmene moyo wathu ulili timapeza kuti lupaka zinthu zimene zili zosayenderera kuti tizipange. Zoona ndithu. So ndazina kusowa kwa chidwi kwa anthu kumapangitsanso mavuto amene nawo
komanso nthawi zinaso tikamaona buku la machitidwe chatimaona za zathu akubereya amati akaphunzira ati amasanthula kuona ngati zinthu zilili motero imene chinthu chilabwino kwambiri. So pala anthu ambiri amene safuna kuona zinthu ngati zili motero chifukwa tikukhala ndi mavuto pano amayitanidwe opanda mayitanidwe oyimba osayimba achikho chimodzi achitukuko opanda chitukuko kuti nzodabwitsa. So ndi zinthu zovuta kwambiri. Mpingo wa Khristu unakakhala umodzi ndithu mwezi uli wamphamvu kwambiri koma zidutswa zachuluka kwambiri zezopangitsa kuti zikhala ufokabe ndithudi tukanga tupeka mpata kumagozi pembedzo zina zona zake ndithudi. Ife tayamikira kwambiri pa chokhala nafe programu ya lero pamene timaona za mbiri ya mbale wathu Joseph Kubwalo. Ndi yofunikira kuti anthu tizidziwa kumene tikuchokera zimene zimathandiza kumene tikulowera. So naona ni chinthu chofunika kuti kalipo kumene tidzitana anthu amene angatigawireko mbiri ya mpingo wa Khristu kumadera kwawo. Pa programu ya lero munali ndine mbale wanu Vijero Gondwe, koma mwina mukuzofuna zapezeka pa programu imene nambala ndi imene 0822766018 komanso ndine ndi mbale wanga pano Joseph Kubwalo. Kufikira nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Ambuye naita naine tapumulire kuno mwanawe tapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe mwana iwe